Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman planet herbal dimanapun Anda berada, kali ini saya akan berbagi tips pijat refleksi untuk menyembuhkan batuk kronis atau batuk-batuk. Nah, sebelum planet herbal melanjutkan videonya, jangan lupa subscribe video di bawah ini dan like komen video ini sebanyak-banyaknya. Nah, jika Anda ingin tahu titik-titik untuk menyembuhkan batuk-batuk Anda harus tonton terus planet herbal sampai selesai. Saya akan memberitahunya kepada kalian semuanya. Nah, titik penyembuhan pijat refleksi untuk batuk kronis dan atau batuk semacamnya. Nah, Anda bisa lakukan pemijatan di sini. Ada 3 titik pijatan refleksi untuk sakit atau batuk-batuk. Nah, yang pertama ada di sini 1, 2 dan 3 ada di sini. Nah, saya ulangin untuk tangan kanan ada di sini 2 dan 3. Sama halnya dengan tangan kiri Anda ada di sini 2 dan 3. Nah, untuk cara pemijatannya sendiri cukup simple saja tapi efektif untuk menyembuhkan batuk-batuk Anda. Nah, cara memijatnya sendiri yaitu saya akan memberitahukan kepada kalian semuanya. Perhatikan video ini sampai selesai. Nah, teknik memijatnya seperti ini. Anda gunakan ibu jari Anda seperti ini. Anda bisa tekan agak dalam. Nah, seperti ini. Yang ketiga, Anda bisa cari kelingking jari Anda dan bisa tekan di area sini. Anda bisa menahan tekanan di 3 titik ini selama 4-5 detik. Seperti ini. Anda bisa mengulangi sekitar 4-5 kali. Nah, seperti ini. Ini terasa sakit tapi sepadan dengan hasilnya. Nah, jika batuk kronis atau batuk-batuk Anda ingin cepat sembuh, tidak ada salahnya Anda untuk menahan rasa sakit ini. Nah, saya ulangin sekali lagi. Cara membijitnya seperti ini. Ini agak sakit. Nah, tapi sepadan dengan hasilnya. Nah, oke guys, dimanapun Anda berada, saya rasa video kali ini sudah cukup jelas. Nah, jangan lupa subscribe video ini sebanyak-banyaknya. Nah, jangan lupa like, komen video ini ya. Mari kita bangun bersama-sama channel ini agar tetap bisa memberikan tips yang bermanfaat. Nah, saya akhiri video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.